Me gustaría inventar un país contigo para que las palabras como patria o porvenir, bandera, nación, frontera, raza o destino tuvieran algún sentido para mí. Y que limite al este con mil amigos, al sur con tus pasiones y al oeste con el mar, al norte con los secretos que nunca te digo, para gobernarlos de cerca si los quieres conquistar. Helo a chroeso i'r wers gynta yn y cwrs bach Sbaeneg yma. Croeso mawr, bienvenidos, bienvenidos, a gracias, gracias am ymuno yn y cwrs fach yma, ag ymuno efo pawb i ddysgu dipyn bach o Sbaeneg. Ella bo' chi yn gwbod dipyn bach o Sbaeneg yn barod, ella bo' chi 'di bod yn Sbaen, neu ella bo' chi 'di bod yn y Wladfa ag isio dysgu mwy, neu ella bo' chi ddim yn gwbod dim gair o Sbaeneg. Wel, croeso, bienvenidos, yy i chi gyd. Yym, mi fydda i'n defnyddio geirfa ag brawddega Sbaeneg ma' nw'n ddefnyddio fwy yn y Wladfa, felly ma'r acen dipyn bach yn wahanol, a ma'r geirfa dipyn bach yn wahanol, ond byddai'n rhoid y gair, yym, ne'r fersiwn sy fwy tebygol o'i ga'l 'i ddefnyddio neu i glwad yn Sbaen ar waelod y sgrin wrth i ni fynd ymlaen. Wel, mae'r cwrs bach yma yn mynd i fod yn saith diwrnod, ag ryw ddeg munud bob dydd. Yym, ma' gofyn i chi ailadrodd pan dwi'n gadal lle gwag neu'n gofyn i chi ailadrodd, yym, ma'n mynd i fod yn gweithio yn grêt os 'dach chi'n medru ailadrodd yn uchal. Hynny ydi, dim yn 'ych pen, ond deud y brawddeg neu deud y gair, er mwyn i chi medru ymarfer yn syth. Wedi deud hynna, ma' Sbaeneg yn iaith ffonetig iawn, felly mae'n debyg iawn i'r Gymraeg o ran, yy, mae un sŵn bron iawn sy gan bob lythyran. Felly, gynta 'dach chi'n gwbod y syna, byddwch chi'n medru darllen unrhyw beth a deud unrhyw beth yn Sbaeneg. Felly, beth am i ni ddechra? Beth am i ni ddechra efo, yy, sut i gyfarch? Felly, i gyfarch rywun a deud helo, basach chi'n deud hola. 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 Triwch chi. Hola. Hola. Oes 'na rywun yn y stafall efo chi, ci neu gath neu gŵr neu wraig neu blentyn? Deudwch helo wrthyn nw yn Sbaeneg. Hola. Hola. Gwych. Hola. 'Dan ni'n sgwennu hola efo hy, ond dydi'r hy ddim yn cael ei ynganu. Hola. I gyflwyno'n hunan, i ddeud 'yn henwa ni, 'dan ni'n dechra efo soy, fel y sos, ond jyst soy. Soy Marian. Soy Marian. Triwch chi. Soy Marian. Wan yn lle deud Marian, deudwch 'ych enw 'ych hun. Soy Marian. A chi? Soy. Trowch at y ci. Hola. Soy Marian. A chitha? Da iawn. 'Dan ni'n medru defnyddio soy hefyd i ddeud o le 'dan ni'n dod. Ond 'dan ni angan adio de. Soy de. Soy de a'r wlad. Ydach chi'n gwbod be' 'di Cymru yn yy Sbaeneg? Gales. Gales. Felly, soy de Gales. Soy de Gales. Dach chi'n clywad bod y de yn eitha meddal? Dim soy de Gales, ond soy de, soy de, soy de Gales. Ma'r dy yn Sbaeneg yn eitha meddal. Peidiwch â phoeni os 'dach chi methu meddalu 'ych dy, ond fyddwch chi'n clywad dy yn cael ei ynganu yn eitha meddal, bron iawn fatha llythyren dd yn Gymraeg. Felly, soy de Gales. A chitha? Soy de Gales. Soy Marian. Soy de Gales. Triwch chi'r ddwy frawddeg yna rŵan. Fantastico. Muy bien. Os 'dach chi isio bod yn fwy yy specific, a deud bo' chi'n dod o ogledd Cymru, Soy del norte de Gales. Soy del norte de Gales. Soy del norte de Gales. A chitha? Soy del norte de Gales. Os 'dach chi'n dod o'r de, Soy del sur de Gales. Soy del sur de Gales. Triwch chi. Soy del sur de Gales. Awn ni dros bob dim eto. Hola. Soy Marian. Soy de Gales. Soy del norte de Gales. Muy bien. Rŵan ella bo' ni isio gofyn i rywun arall be' 'di henwa nw. Ac yn Sbaeneg, 'dan ni isio yr gair cwestiwn i como. Como. A i ofyn beth ydych enw chi, como te llamas? Como te llamas? Gwrandwch eto. Como te llamas? Como te llamas? Rŵan mae llamas efo sŵn sh yn y wladfa, ond os 'dach chi'n mynd i Sbaen, dysgwch y, llamas. Como te llamas? Como te llamas? Dewiswch chi pa sŵn 'dach chi isio neud. Felly i'r wladfa, Como te llamas? A chitha? Como te llamas? Ag i Sbaen, Como te llamas? Como te llamas? A chitha? Como te llamas? A sut 'dan ni'n medru ateb y cwestiwn yma? 'Dan ni 'di dysgu sut i ddeud 'yn henwa yn barod. Sut fedran ni atab? Soy Marian. Como te llamas? Soy Marian. Os dwi'n gofyn y cwestiwn i chi, Como te llamas? Soy a'r enw. Gofynnwch chi'r cwestiwn i mi. Como te llamas? Soy Marian. Muy bien. Ŵan 'dan ni 'di dysgu hefyd sut i ddeud o le 'dan ni'n dod. 'Dach chi'n cofio? Soy del norte de Gales. O soy de Gales. I ofyn i rywun arall o lle wyt ti'n dod, 'dan ni isio'r gair cwestiwn donde. Ble. Donde. Donde. Ac fel yn Gymraeg, 'dan ni'n roid yr arddodiad fel o le wyt ti'n dod, 'dan ni isio'r arddodiad ar ddechra'r cwestiwn yn Sbaeneg hefyd. De donde. De donde. Oce? Yn y wladfa, bysan ni'n deud de donde sos? De donde sos? Triwch chi. De donde sos? De donde sos? Otra vez, eto. De donde sos? Soy del norte de Gales. De donde sos? Ie? Tasach chi yn Sbaen, bysan nw mwy na thebyg yn deud de donde eres? De donde eres? Oce? Beth bynnag. De donde sos? O de donde eres? Taswn i'n gofyn i chi, de donde sos? Beth ydi'r ateb? Soy del norte de Gales. O soy de Gales, o soy del sur de Gales. De donde sos? Y tú? Y vos? De donde sos? Soy de Gales. Soy del norte de Gales. Ne soy de, ag enw y dref neu'r pentra, yy, lle 'dach chi'n dod ohono fo. Muy bien. Yr iaith 'dan ni'n 'i ddysgu heddiw ydi Español. Español. Mae gynnon ni'r en efo'r squiggle 'ma. Ny. Español. Español. A chitha? Español. Dysgu Sbaeneg ydi aprender español. Aprender español. Aprender español. A chitha? Aprender español. Dwi isio, yn Sbaeneg, ydi quiero. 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 Triwch chi. Quiero. Quiero. Otra vez. Quiero. Dwi isio dysgu Sbaeneg. Quiero aprender español. Quiero aprender español. A chitha? Quiero aprender español. Muy bien. Wel, 'dych chi yn y lle iawn. Wel, ar ôl y sesiwn cynta 'na, dwi'n eitha sychedig. Felly, quiero un té. Quiero un té. A dyna ni am heddiw. Gracias. Gracias am wylio ag ymuno efo ni. A tan yfory. Hasta mañana. Hasta mañana. Ciao. Me encantaría que nuestro país tuviera un arsenal inmenso de caricias bajo el mar, para que al caer la noche yo encienda dos velas, para invadirte por sorpresa en la